Enjâ' ko' nèngghu jhâm bânnè kèng ambu, kèng nèngghu jhârum, ma' tako' matè. Mangkana enjâ' aghuli ghi' nèka. Ta' langkong papalèman kadâ' nèka. Nèka, dâ'-adâ' nèka kanto nèka masang jadwal dâ'-adâ'. Kèng panabit pas bâdâ sè aburungngaghi ka dân ghulâ. Pangajiân kanto gagal pas bâdâ maso' sè dâri Jumabbu sè maso' tèngghi. Ghulâ ta' saromasa pas ro-moro ngèmodhi dhibi'. Jhâ' marè gagallaghi ca'na ghulâ mè' ro-moro. Bhunten ta' gagallaghi, bi' ghulâ tanya'aghi, polana kèng andi' moso sampèyan. È kanto nèka marè gagallaghi. Dhâddhi ta' langkong, mangkana dân ghulâ dâ' pangghi' buru sampè' lambat, aslina mon sè awwal è kanto sè ngonjhâng, molaè lambâ'. Kèng bâdâ sè agagallaghi ka dân ghulâ. Iyâ, ègagallaghi ènggi ghulâ tanya-tanya'an, ghulâ loppa napa lèbât HP sè agagallaghi napa ka compo' ghulâ kaloppaè. Tapè setiap pangajiân è compo' mon bâdâ sè agagallaghi, bi' ghulâ èberri' keterangan gagal, sanèka kèng jadwal ta' èhapus. Ma'lè ètemmo jhâ' jadwal nèka marè maso' kèng ègagallaghi. Dhu kalè dân ghulâ toman pangajiân bâdâ sè agagallaghi nèka. Dhimèn è Kampa' Ghâgghâr è Bhângkalan. Bâdâ sè agagallaghi, pas dhu kalèna mangkèn è kanto nèka. Dhâddhi, ènggi la cobâ'na rèng-bhâreng nèka. La cobâ'na rèng-bhâreng sampèyan pas adântè' sampè' abit nga' mangkèn nèka. Molaè ghellâ', iyâ sapora, dân ghulâ sè dâpa' lambat, ènggi. Aslina bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu, ènggi. Pon. Dhâddhi Nabi Muhammad budiyân ka'dinto bhâkal ngèbâ kaulâ ajunan. Nabi Muhammad bhâkal abhâkta kaulâ bân ajunan. Mandhâr molodhânna kaulâ ajunan sè è Madhurâ è man-ka'dimman amolodhân. Bâ, ma' sarong sè gas-bingkas. Mateppa' ka angèn janda dinna'. Sarong èbelling. Ente' ghi' kèbè alato-lato. Apa kakè, yu? Abu Lahab nèka coma sakalèyan toman bhunga dâ' lahèrra Nabi Muhammad. Anapa ma' bhunga Abu Lahab? Polana lakè'. Abu Lahab sè bhunga nèka kèng polana ponakanna nèka lakè', ta' binè'. Akhèrra Suwaibah, "Kakè mardhika, kakè mardhika." Suwaibah ka'dinto, hadirin, gara-gara èmardhika'aghi sareng Abu Lahab, Suwaibah abâli polè dâ' ka dâlemma Nyai Aminah, sampè' Suwaibah nèka sempat nyosowè Ghustè Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad sebelum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, ka'dinto sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah, budhâk binè'na Abu Lahab. Èpakowat dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab nèka èparèngan sèksana, bahkan neng keterangan sè laèn bânnè coma èparèngan, Abu Lahab prèi malem Sennèn bân arè Sennèn Abu Lahab prèi maso' malem Salasa. Sèksana prèi, ma' prèi, polana toman bhunga kalabân lahèrra Nabi Muhammad. Bahkan ca'èpon ulama, bânnè coma prèi Abu Lahab, tapè bân malem Sennèn Abu Lahab nèka kalowar aèng susu dâri pol-empolla. Abu Lahab nèka mon malem Sennèn ta' lapar, hadirin, è naraka. Ta' arjhâng nyopcop pol-empolla nèka dâri pol-empolla kalowar susu. Napa maksoddhâ nèka? Bâlessanna aèng susuna Siti Suwaibah sè èdhâ'âr bi' Nabi Muhammad, èghântè'è naraka bi' Allah dâ' ka Abu Lahab. Polana Suwaibah sè bisa nyosowè Nabi Muhammad ka'dinto gara-gara Suwaibah èmardhika'aghi bi' Abu Lahab. Sehingga bân malem Sennèn, Abu Lahab nèka kut-nongkut, kut-rukutan sambil gultung-gultu'ut. Sè laèn kabbhi panas, sè laèn kabbhi èsèksa. Untuk Abu Lahab bân malem Sennèn ka'dinto ta' èsèksa. Gara-gara senneng dâ' lahèrra Nabi Muhammad. Sakalèyan karo sè senneng marghâ lakè'èng, pas dâ' remma orèng larangan bâdung, sè ajunan ka'dinto bân taon amolodhân, bân taon aneng-senneng, bân sennengnga ajunan bânnè polana marghâna lakè', polana Nabi Muhammad ka'dinto Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Polana Nabi Muhammad khairul bariyah. Polana Nabi Muhammad makhluk sè salèng agung. Kaulâ bân ajunan bhunga senneng, bân taon angabhunga. Kaulâ bân ajunan ta' kafir. Abu Lahab nèka kafir. Abu Lahab ènyata'aghi calaka bi' Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan ta' èjhâmin naraka bi' Al-Qur'an. Mon Abu Lahab saos bân malem Sennèn ka'dinto èparèngan sèksana. Rèng larangan bâdung sè amolodhân nga' mangkèn nèka bân taon. Jhâ' kobâtèr, insyaallah jhung salameddhân polè. Amin. Allahumma. Pon, merdung, mandhâr ètarèma'a. Mangkana mon bisa amolodhân, torè amolodhân. Kaulâ madâpa' è man-ka'dimman. Mon bisa amolodhân, torè amolodhân. Masalah kemampuanna tergantung. Mon mampu èparajâ, parajâ. Mon ta' mampu èparajâ, jhâ' maksa, tako' otangnga bânnya'. Mampu ngonjhâng 50, ngonjhâng 50. Ta' mampu ngonjhâng 20. Ta' mampu 20, 10 orèng ta' ponapa. Kèng ghulâ bân ajunan malè ro'-noro' idharus surur, nampa'aghi bhungana atè dâ' lahèrra Nabbhi Muhammad. Ta' bisa 10, kalèma orèng ta' apa-apa, la ngonjhâng majhâdhi', ponakan, èpar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Sè pentèng amolodhân, jhâ' jhung-ejjhungan, jhâ' jhung-ejjhungan. Molodhân nèka bânnè untuk tatangghâ. Ghulâ bân ajunan nèka hadirin untuk Kanjeng Nabi. Yâ ta' nyaman mon tang onjhângan ta' dâpa' ka lao', è lao' dâpa' dâ' enna'. Ta' osa jhung-ejjhungan, molodhân nèka bânnè untuk tatangghâ, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ bân jhâ' lè-pèlèyan molodhân nèka. Terro kadhâng kapan sè amolodhân malarat, pas ana' sè èpakaonjhângan. Mon sè amolodhân teppa' ka sè soghi, onjhângan kol 2, kol 1 la dâpa'. Kol 12 la èghurdhâk, "Jâgâ, kon ka' towan. È dissa biyasana matta'an." Lakèna dâteng ollè berkat, pas arbuk sè ngala' berkatta bân ana'. Èbukka' pas èbitong. Kapan lem-malem ghâjâ' gosip dhâddhi sadhisa. Kon ka' towan rajâ'ân taon bâri', lè' satèya adâ' nya' lettèk kaè. Bâdâ sampo dâjâ. Entar kabbhi orèng arè. Mandhâr ètarèma'a molodhânna kaulâ ajunan. Adhu. Ngècè' dâlemma korsèna, kè. Nèka mon èterrossaghi ngèddhâ kaulâ nèka. Enjâ' panitia. Nèka mon sacara mènè' kènè' èberri'in sè cè' nyandher dâ' iyâ. Èpor ghulâ dâ' iyâ tok, mon sajjhâm yâ lesso. Mon pas nyandher yâ ngèddhâ jiyâ. Empon, empon. Ngèddhâ ongghu dâ' ghâjâ' ghi' tambâi tèghâl jâ' kajâ' la para' marèya. Ghi' anyara molaè, enga' tang binè rèya. Ghi' anyara molaè la marè, ko. Pangajiân. Ora tandhâ pangajiân, pamandhâman polè sampèyan dâggi' pèkkèr. Pon. Somer sèttong Nabi Muhammad, mandhâr molodhânna kaulâ ajunan. Dhâddhiyâ lan-jhâlân, kaulâ bân ajunan èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Amin. Sè nomer duwâ', mangkèn wisuda tahfidzul Qur'an Pondok Pesantren Sabilur Rasyad Karang Mimba. Al-Qur'an ka'dinto hadirin bhâkal dhâddhi syafa'at jhughân budiyân. Mangkana bi' Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Iqra'ul Qur'an, baca Qur'an, baca Qur'an. Qur'an ka'dinto budiyân bisa dhâddhi syafa'at, nolongè ka orèng sè ahli maca. Bahkan Qur'an ka'dinto ta' kodhu ka akhèrat. È alam kobhur orèng sè ahli Qur'an ka'dinto jasadda ta' kèra ancor, hadirin. Orèng sè apal Qur'an ta' osa è akhèrat, è alam kobhur ka'dinto jasadda ta' kèra ancor. Mangkana, ji ulama, "Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammada ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada. Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhran abada. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda. Bagaimana tidak beruntung orang yang hafal Quran? Orang yang hafal Quran, jasadnya tidak akan pernah hancur mulai dari alam kubur, hadirin. Alam kubur ampon bungkol. Jasad-jasad sè hafal Al-Quran èjâgâ bi' Allah, ta' kèra ancor sampè' arè kiamat. Amin, Allahumma. Sala Quran nèka bisa masalamet ka abâ' dhibi', bisa masalamet ka orèng laèn. Quran nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka orèng matè. Quran nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka kalowarga sè ampon sèdhâ. Ajunan sè apal Quran, ajunan sè ahli ngajhi Quran, baca Quranna kaniyat. Kapan marè èkaniyat, marè ngajhi sampèyan pas adu'a, "Allahumma taqabbal wa ausil thawaba ma talawna wa ma qara'na hadiyatan ila ruhi abi wa ummi." Ya Allah, tarèma'aghi ghulâ sè ngajhi Qur'an, ghânjhârânna bi' ghulâ èbâghiyâ ka eppa' sè matè, èbâghiyâ ka embu' sè matè." Bisa, bisa, hadirin. Ca'èpon sèra? Hal ka'dinto ènyata'aghi sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ètolès neng sèttong kètab, nyamana kètab Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit minal A'mal. As-Sayyid Muhammad anyata'aghi Qur'an nèka ghânjhârânna bisa èpadâpa' ka orèng sèdhâ. Jelas? Anapa ghulâ ma' ngabâlâ sanèka bân sampè' nyebbhut kètabbhâ? Karna è Madhurâ nèka bâdâ orèng sè apendapat ghânjhârânna Qur'an ta' bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi ghulâ empèyan nèka empèyan tako' ragu bahwa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iqra'u Yasin ala mautakum," nèka indal muhtadar ca'èpon. Untuk orèng matèya, mon orèng matè kèrèmè Yasin ta' manfaat. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki neng kètab Tahqiqul Amal nèka bânnè coma anyata'aghi pendapat dari ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapè pendapat sè èkoti bi' Sayyid Muhammad, pendapatnya Al-Imam Ibnu Taimiyah. Yang pengikut-pengikutnya Ibnu Taimiyah nèka anyata'aghi Qur'an nèka ghânjhârânna ta' dâpa' ka orèng matè. Imam Ibnu Taimiyah menyatakan amanfaat, bisa dâpa'. Makana patot lambâ' Gus Dur, Gus Dur nèka lambâ' toman èco-koco. "Gus, orang NU itu gimana, Gus? Kok baca Quran, pahalanya dikirimkan ke orang yang mati. Baca Yasin, pahalanya dikirimkan. Masa orèng matè kèrèmè ghânjhârân Quran ta' ngajhi dhibi' ollè ghânjhârân? Dâpa', yâ? Orèng ngajhi Yasin ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè, dâpa'?" Èjâwâb bi' Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo jhâ' dâpa', Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya, yâ." Nèka dhâbuna Gus Dur lambâ' ketika NU dicu-kucu gara-gara ngèrèm ghânjhârân. Hadirin, mon dhâbuna maèn kal-akalan, ghulâ nèka toman ètelpon bi' orèng Malaysia. "Kèyaè, ghulâ ngèssè'è pulsa, tèngghuwaghi, maso' èngghi." Ètèngghu bi' ghulâ, HP ghulâ aèssè 100.000. Pulsa dâri Malaysia ka Bhângkalan 100.000 maso'. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin ka kobhurân, pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa? Nèka ta' osa bahas kètab, lho. Mon bahas kètab, Bu, tèngghu neng kètab Tahqiqul Amal nèka. Nèka pendapatta bânnya', nèka empat madhab. Ca'èpon Sayyid Muhammad, semuanya sepakat ghânjhârân nèka dâpa'. Bahkan ulama di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, di luar kaulâ ajunan, ada dua imam yang dikutip dan ghulâ sè enga', Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi dalam kitab Ar-Ruh, sareng pendapatnya Al-Imam Ibnu Taimiyah dalam kitab Fatawa, ka'dinto ènyata'aghi sareng Sayyid Muhammad, ghânjhârân nèka dâpa' ka orèng matè ketika ngèrèmmaghi Qur'an. Kèng ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' nèka pangajhiân ghulâ parlo madâpa', ta' èngghi, Ka'? Urusan ètoro' ta' ètoro', iyâ mandhâr ètoro'a. Kan biyasa makè è kanto mungkin mon bâdâ orèng sèdhâ, nèka biyasana pas hataman Qur'an èberri' ghân sajuzan pas ngajhi hataman, ca'na rèng Bhângkalan èkoca' mokaddaman. Padâ è kanto ghi? Kèng ta' langkong. Ghânjhârân sè bisa èpadâpa' ka orèng sèdhâ nèka, mon sè ngajhi nèka ollè ghânjhârân. Dhâddhi sè ngajhi ollè ghânjhârân ghâllu, bâru ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè. Mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, sè èkèrèmmaghina ka sè matè napa? Ghulâ bân sampèyan alako ka Malaysia, sè bisa akèrèman ka larangan bâdung, mon sè alako nèka èghâji. Mon sè è Malaysia ta' èghâji, sala ta' èghâji, tangkep polisi, yâ, naghin kèrèmè dhi kanto. Orèng ngajhi Qur'an nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè partama, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèra orèng ngajhi Qur'an, tiap sèttong huruf èberri' sèttong kabhâghusân, sèttong kabhâghusân ètèkel 10. "Wa la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Sè èkoca' sahuruf bânnè alif lam mim, tapè alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Orèng ngajhi alif lam mim ollè 30 ghânjhârân. Dhâddhi orèng ngajhi per huruf ollè 30. Bâdâ orèng ngajhi nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bâdâ orèng ngajhi nèka sala ta' ollè ghânjhârân bi' Qur'anna èlaknat. Ma' bisa ikhlal, ma'nana Qur'anna èdhu-budhu bi' sè ngajhi. Ma'nana Qur'anna èdhu-budhu, èsak-rosak bi' sè ngajhi, gara-gara huruffa ta' jelas. Bâdâ è Bhângkalan, hataman nè, sè jelas karo kèng dâ'-adâ'eng bân dhin-budhina, è nga'-tengnga'anna jhâ' maca napa lo' ètemmo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya qalat fa'amatallahu ta'qilun. Mubsirun. Ca'na malaèkat, apa sè èbâca jâgâ? Malaèkat atanya, "Ètolèsan jâ' rèya èko?" Malaèkat sèttonga nyambit tapok colo' marè, jè. Bâdâ napa tadâ'? Sapora, nèka pangajiân. Bânnè niat nyinggung, kaulâ ta' pènter gung-singgungan. Empèyan palèman dhâggi' pas adhâbu, "Ta' nyaman kana' ceramah ghellâ', jhâ' ampo nyinggung." Sapora, nèka bânnè nyinggung, Ka'. Nèka nyamana nabrak. Mon nyinggung dhi'-dhiddhi' rowa. Bâjâ nèka hokom, nèka parlo èpadâpa', ètoro' sakalangkong. Ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna empèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' budiyân. Bâdâ ngajhi nèka ta' ètemmo sè èbâca napa, hadirin? Nèka haram. Nèka mabudhu ka ma'nana Qur'an. Bânnè ta' ollè ngajhi kencang. Ta' napa ngajhi kencang. Imam Syafi'i ka Madinah parjhâlânan 8 arè, hatam Qur'an 16 kalè. Sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Ta' mungkin Imam Syafi'i ngajhi laon, hadirin. Pastè kencang. Tapè ma'nana kodhu pagghun bhendher, hurubbhâ pagghun èjâgâ. Coba pèrengngaghi è Madinah, pèrengngaghi è Mekkah, kencang lo' padâ bân laèn. Mon è laèn, naghârâ-naghârâ laèn kadhi Syria, laon. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Mon pas hataman sanèka 10 arè sè marèya. Coba è Madinah. Kencang è Madinah nè ngajhi, Ka'. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Wa lillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil alamin. Kencang, kan? Tapè hurubbhâ teppa'. Coba Syekh Abdurrahman Sudais è Madinah. Wajah è Mekkah, teppa' ka Madinah, colon. Syekh Abdurrahman Sudais. Jawazna bi Bani Israil al-bahra fa atba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa 'adwa. Hatta idza adrakahul gharaq qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israil wa ana minal muslimin. Kencang, kan? Kèng mon nga' ghellâ' ghi' sè adâ' imam sè ngoddhi. Pon, merdhu nèka. Nèka sè la ta' ollè ghânjhârân, haram èlaknat bi' Qur'an, hadirin. Sè nomer duwâ', jhung hebatèn polè, sampè' bân sowarana èlang, karo èkatèla' kebbhi' ngetthok. Mon tang bibir kabellâ nga' tarbilum, pentong bi' ko' kakè marè. Jhâu. Mon sè ta' maca sakalè, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Yâ, mon ta' maca sakalè. Tapè untuk masyarakat Larangan Bâdung, Palengnga'an, Karang Membah, ajunan amolotan sabbhân taon. Èngghi. Umpama ta' sempat maca shalawat è saarè sataon sakalèyan sampèyan amolotan. È Madhurâ nèka laèn amolotan masjid, laèn mosolla, laèn per roma, laèn è pondhuk kaulâ bân ajunan. Jhâ' sabulân bhenteng mangkèn nèka molotan è man-ka'dimman, hadirin. Bhender? Mon la molotan nga' mangkèn nèka napa-napa polè orèng, jhâ' makè ajâm kakarat ta' endâ'. Sakèng dhâri bânnya'an kakanan. Pokok sampèyan mon ta' lempo mangkèn, ta' osa ngontal pil lempo, Ka'. Lakar lakèng potongan keppa' nga' Kholil Yasin, rè. Jhâ' mon molotan nèka, ghi' ta' onèng mon è kanto, mon è Bhângkalan kan tradisi molotan nèka kan cem-macem. Mon è Bhângkalan nèka per roma amolotan. Mangkana molotan è Bhângkalan nèka è compo' Tenggule kan aghiyân 3 bulân. Mon sabulân ta' cokop. Jhâ' 170 orèng anggotana. Saarè ghân tello' bhâi, bârâmpa? Sabulân bârâmpa? 10 anèng 30, nèng 90 sabulân. Mon saarè lèma', ta' cokop. Mon saarè tello'. Dhâddhi aghiyân 3 bulân nèka. Bâdâ nyowates nèka laèn. Amolotan nèka èpasèttong tangghâl 12. Nganam dhâri sobbhu, kaonjhângan, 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 èpamarè Isya, saarè ta' ambu sakalè. Kèng mon è rowa sanèka ghulâ ta' kowat, mencret. Ijâ amolè sobbhu sampè' Isya, pas ngallè, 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 ngallè sanèka. Iyâ bâdâ sè pas èpapolong ka masjid, kadhi dhaèra Jhâbâ. Nèka ta' osa amolotan per roma karna koronan bânnya', pas èpapolong èsabâ' ka masjid. Nyombhâng, bâdâ sè ngèbâ samangka, ngèbâ lanas, ngèbâ anggur, ngèbâ salak, bâdâ ghi. Coman sabâgiyân kapan ana'na mangkat ngèbâ lanas, molè kodhu ngèbâ samangka. Mon pas molè ta' bângèbâ, pas èghighiri ta' entos. Kancana ollè gheddhâng kabbhi jhughâ kèna. Mangkana kapan sholawat ala asrofil anam, pah, napang ka wâ'-buwâ'ânna biyasa. Kan èngghi, kan? Dengan beraneka ragam iyâ bâdâ per roma pas èberri' berkat. Adhu, kejjhâ' berkat jhâ' jâ rajâ Madhurâ, Ka'. Kaulâ mangghi è Facebook jhâ' bâdâ berkat èberri' sop blugan tong-ngèdângan. Bâdâ berkat pan molè pas nèntèng jhâm potè tong-ngèdângan. La kaulâ sè mèkkèr mèlo atamanco' ajâm jhâ' cang kaulâ. Bâdâ berkat pan èpèkol tèghâl buwâ ghentang. Kejjhâ' mon è Madhurâ, mangkana mon dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, rèng Madhurâ nèka kabudhiyân èghibâ kabbhi bi' Nabbhi Muhammad. Jhâ' bân taon sampèyan, bân taon. Coba, Abu Lahab nèka, hadirin, bânnè bân taon. Abu Lahab nèka bhunga. Ketika Nabbhi Muhammad lahir, bhunga Abu Lahab. Anapa mè' bhunga? Polana ponakanna lakè'. Kebetulan è Mekkah nèka bâkto nèka mon ana' binè' èangghep apes. Mon bâdâ roma lahir binè' èangghep bângkès. Bânnè bângkès kadur, bânnè. Èangghep bângkès mon bâdâ roma lahir binè'. "Idza busyira bil untha," ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an. "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon pas bâdâ lahir pas ana'na binè', ma'ar mowana, mèndhâr rèng towana. Karna mon roma pas bâdâ binè' èangghep cacat. Mangkana Sayyidina Umar ka'dinto, ketika rembi' ana'na binè', bi' Sayyidina Umar dhuli èngalèyaghi lobâng, tako' tatangghâ tao jhâ' binè', èbhendhem bi' odi' ana'na Sayyidina Umar. Mangkana ketika Nabi Muhammad dilahirkan, nèka kan penanggung jawab Abu Lahab. Karena Sayyid Abdullah wafat di kabilah Bani Najjar è Madinah ketika adhâghâng. Sè tanggung jawab Abu Lahab. Kol para' sobbhu, sekitar pokol 5 sobbhu, Suwaibah pas alaporan, "Tuan, Tuan, Nyai Aminah lahir, Tuan. Nyai Aminah lahir. Lahir Suwaibah." "Iya, Tuan, lahir. Anaknya berubah." Parobah sè nèka. Maèla ghellâ'. Bahasa Indonesiana parobah apa? Ya berubah jiyâ. Ajiyâ sampèyan maèla ghellâ'. Ghulâ torot, ka. Iyâ, mara kèdingngaghi, yu, jhâ' komentar mon padâ ta' tao, nah. Iyâ, jhâ' adâ' bhâsa Indonesiana parobah jiyâ. Lahir, lahir, Tuan. Lakè' apa binè' sanèka? Lakè', Tuan. Èkabâlâ lakè' Abu Lahab nèka ghâjâ' bhunga. Sakèng dhâri bhungana, polana ponakanna ta' cacat, polana ta' dus-nodusi. Kalowar Abu Lahab dhâri romana, alèng-lèng è Ka'bah nèka sambi ajogèt, sambi anyi-nyanyèyan, "Mongko ngènè kon." Apa bâdâ Abu Lahab nyanyi India dimma? India ki? Janam, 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 ye to pyar sota hai. Kasam, kasam, kasam. Nèko orkes dâ' rè. Jhâ' rèngan molotan mènta lagu India kakè, yu. Mon molotan jhâ' makè lagu-lagu sè bâdâ Nabi Muhammad tarowa. Mari, oh mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari. Iyâ, mè' soro ngonjhâng engko'. Mè' ta' ngonjhâng sè laèn. Sapora kèyaè jhâ' mon ta' anyanyè ghulâ taghi dhâggi'. Kapan molè jhâ' haram ta' alagu sakalè kana'è. Ghulâ mon karo maburu ayat bân hadis ta' èkarèna, iyâ. Kèng mon ghulâ paha lagu, makè HP kalowar nyuting. Si mene nekap si mene, khoshel gawaya, khoshel gawaya. Ngako, Pa'. Cè' engkabina ngara. Janda sè ngoca' ghi' buru. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi', Bu? Mon dhing dhibi' apana polè karo ètengghu, makè èpergemma arapa dhâ' iyâ. Ejjhâm. Enjâ' ko' nèngghu jhâm bânnè kèng ambu, kèng nèngghu jhârum, ma' tako' matè. Mangkana enjâ' aghuli ghi' dhâ' iyâ. Ta' langkong papalèman kadâ' nèka. Nèka, dâ'-adâ' nèka è kanto nèka masang jadwal dâ'-adâ'. Kèng panabit pas bâdâ sè aburungngaghi ka dân ghulâ. Pangajiân è kanto gagal, pas bâdâ maso' sè dâri Jumabbu sè maso' tèngghi. Ghulâ ta' saromasa, pas ro-moro ngèmodhi dhibi'. Jhâ' marè ghâghâllaghi ca'na ghulâ mè' ro-moro. Bhunten ta' ghâghâllaghi, bi' ghulâ tanya'aghi, polana kèng andi' moso sampèyan. È kanto nèka marè ghâghâllaghi. Dhâddhi ta' langkong, mangkana dân ghulâ dâ' pangghi' buru sampè' lambat. Aslina mon sè awwal è kanto sè ngonjhâng, molaè lambâ'. Kèng bâdâ sè aghâghâllaghi ka dân ghulâ. Iyâ, èghâghâllaghi ènggi ghulâ tanya-tanya'an. Ghulâ loppa napa lèbât HP sè aghâghâllaghi napa ka compo' ghulâ kaloppaè. Tapè setiap pangajiân è compo' mon bâdâ sè aghâghâllaghi, bi' ghulâ èberri' keterangan gagal. Sanèka kèng jadwal ta' èhapus. Ma'lè ètemmo jhâ' jadwal nèka marè maso' kèng èghâghâllaghi. Dhu kalè dân ghulâ toman pangajiân bâdâ sè aghâghâllaghi nèka. Dhimèn è kampa' ghâgghâr è Bhângkalan. Bâdâ sè aghâghâllaghi, pas dhu kalèna mangkèn è kanto nèka. Dhâddhi, ènggi la cobâ'na rèng-bhâreng nèka. La cobâ'na rèng-bhâreng sampèyan pas adhânte' sampè' abit nga' mangkèn nèka. Molaè ghellâ', iyâ sapora, dân ghulâ sè dâpa' lambat, ènggi. Aslina bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu, ènggi. Pon. Dhâddhi Nabi Muhammad budiyân ka'dinto bhâkal ngèbâ kaulâ ajunan. Nabi Muhammad bhâkal abhâkta kaulâ bân ajunan. Mandhâr molodhânna kaulâ ajunan sè è Madhurâ è man-ka'dimman amolodhân. Bâ, ma' sarong sè gas-bingkes. Mateppa' ka angèn janda dinna'. Sarong èbelling. Ente' ghi' kèbè' alato-lato. Apa kakè, yu? Abu Lahab nèka coma sakalèyan toman bhunga dâ' lahèrra Nabi Muhammad. Anapa ma' bhunga Abu Lahab? Polana lakè'. Abu Lahab sè bhunga nèka kèng polana ponakanna nèka lakè', ta' binè'. Akhèrra Suwaibah, "Kakè mardhika, kakè mardhika." Suwaibah ka'dinto, hadirin, gara-gara èmardhika'aghi sareng Abu Lahab, Suwaibah abâli polè dâ' ka dâlemma Nyai Aminah, sampè' Suwaibah nèka sempat nyosowè Ghustè Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad sebelum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, ka'dinto sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah, budhâk binè'na Abu Lahab. Èpakowat dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab nèka èparèngan sèksana, bahkan neng keterangan sè laèn bânnè coma èparèngan, Abu Lahab prèi malem Sennèn bân arè Sennèn Abu Lahab prèi maso' malem Salasa. Sèksana prèi, ma' prèi, polana toman bhunga kalabân lahèrra Nabi Muhammad. Bahkan ca'èpon ulama, bânnè coma prèi Abu Lahab, tapè bân malem Sennèn Abu Lahab nèka kalowar aèng susu dâri pol-empolla. Abu Lahab nèka mon malem Sennèn ta' lapar, hadirin, è naraka. Ta' arjhâng, nyopcop pol-empolla nèka dâri pol-empolla kalowar susu. Napa maksoddhâ nèka? Bâlessanna aèng susuna Siti Suwaibah sè èdhâ'âr bi' Nabi Muhammad, èghântè'è naraka bi' Allah dâ' ka Abu Lahab. Polana Suwaibah sè bisa nyosowè Nabi Muhammad ka'dinto gara-gara Suwaibah èmardhika'aghi bi' Abu Lahab. Sehingga bân malem Sennèn, Abu Lahab nèka kut-nongkut, kut-rukutan sambil gultung-gultu'ut. Sè laèn kabbhi panas, sè laèn kabbhi èsèksa. Untuk Abu Lahab bân malem Sennèn ka'dinto ta' èsèksa. Gara-gara senneng dâ' lahèrra Nabi Muhammad. Sakalèyan karo sè senneng marghâ lakè'èng, pas dâ' remma orèng larangan bâdung, sè ajunan ka'dinto bân taon amolodhân, bân taon aneng-senneng, bân sennengnga ajunan bânnè polana marghâna lakè', polana Nabi Muhammad ka'dinto Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Polana Nabi Muhammad khairul bariyah. Polana Nabi Muhammad makhluk sè salèng agung. Kaulâ bân ajunan bhunga senneng, bân taon angabhunga. Kaulâ bân ajunan ta' kafir. Abu Lahab nèka kafir. Abu Lahab ènyata'aghi calaka bi' Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan ta' èjhâmin naraka bi' Al-Qur'an. Mon Abu Lahab saos bân malem Sennèn ka'dinto èparèngan sèksana. Rèng larangan bâdung sè amolodhân nga' mangkèn nèka bân taon. Jhâ' kobâtèr, insyaallah jhung salameddhân polè. Amin. Allahumma. Pon, merdung, mandhâr ètarèma'a. Mangkana mon bisa amolotan, torè amolotan. Kaulâ madâpa' è man-ka'dimman. Mon bisa amolotan, torè amolotan. Masalah kamampuanna tergantung. Mon mampu èparajâ, parajâ. Mon ta' mampu èparajâ, jhâ' maksa, tako' otangnga bânnya'. Mampu ngonjhâng 50, ngonjhâng 50. Ta' mampu ngonjhâng 20. Ta' mampu 20, 10 orèng ta' ponapa. Kèng kaulâ bân ajunan malè ro'-noro' idharus surur, nampa'aghi bhungana atè dâ' lahèrra Nabi Muhammad. Ta' bisa 10, kalèma orèng ta' apa-apa, la ngonjhâng majhâdhi', ponakan, èpar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Sè pentèng amolotan, jhâ' jhung-ejjhungan, jhâ' jhung-ejjhungan. Molotan nèka bânnè untuk tatangghâ. Kaulâ bân ajunan nèka hadirin untuk Kanjeng Nabi. Yâ ta' nyaman mon tang onjhângan ta' dâpa' ka lao', è lao' dâpa' dâ' enna'. Ta' osa jhung-ejjhungan, molotan nèka bânnè untuk tatangghâ, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ bân jhâ' lè-pèlèyan molotan nèka. Terro kadhâng kapan sè amolotan malarat, bâh, ana'na sè èpakaonjhângan. Mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, onjhângan kol 2, kol 1 la dâpa'. Kol 12 la èghurdhâk, "Jâgâ, kon ka' towan. È dissa biyasana matta'an." Lakèna dâteng ollè berkat, pas arbuk sè ngala' berkatta bân ana'. Èbukka' pas èbitong. Kapan lem-malem ghâjâ' gosip dhâddhi sadhisa. Kon ka' towan rajâ'ân taon bâri', lè' satèya adâ' nya' lettek kaè. Bâdâ sampo dâjâ. Entar kabbhi orèng arè. Mandhâr ètarèma'a molodna kaulâ ajunan. Adhu. Ngècè' dâlemma korsèna, kè. Nèka mon èterrossaghi ngèddhâ kaulâ nèka. Enjâ' panitia. Nèka mon sacara mènè' kènè' èberri'in sè cè' nyandher dâ' iyâ. Èpon kaulâ dâ' iyâ tok, mon sajjhâm yâ lesso. Mon pas nyandher yâ ngèddhâ jiyâ. Empon, empon. Ngèddhâ ongghu dâ' ghâjâ' ghi' tambâi tèghâl jâ' kajâ' la para' marèya. Ghi' anyara molaè, nga' tang binè rèya. Ghi' anyara molaè la marè, ko. Pangajiân. Nang tandhâ pangajiân, pamandhâman polè sampèyan dâggi' pèkkèr. Pon. Somer sèttong Nabi Muhammad, mandhâr molodna kaulâ ajunan. Dhâddhiyâ lan-jhâlân, kaulâ bân ajunan èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Amin. Sè nomer duwâ', mangkèn wisuda tahfidzul Qur'an Pondok Pesantren Sabilur Rasyad Karang Mimba. Al-Qur'an ka'dinto hadirin bhâkal dhâddhi syafa'at jhughân budiyân. Mangkana bi' Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Iqra'ul Qur'an, baca Qur'an, baca Qur'an. Qur'an ka'dinto budiyân bisa dhâddhi syafa'at, nolongè ka orèng sè ahli maca. Bahkan Qur'an ka'dinto ta' kodhu ka akhèrat. È alam kobhur orèng sè ahli Qur'an ka'dinto jasadda ta' kèra ancor, hadirin. Orèng sè apal Qur'an ta' osa è akhèrat. È alam kobhur ka'dinto jasadda ta' kèra ancor. Mangkana, ji ulama, "Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammada ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada. Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhran abada. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda. Bagaimana tidak beruntung orang yang hafal Quran? Orang yang hafal Quran, jasadnya tidak akan pernah hancur mulai dari alam kubur, hadirin. Alam kubur ampon bungkol, jasad-jasad sè apal Al-Quran èjâgâ bi' Allah, ta' kèra ancor sampè' arè kiamat. Amin, Allahumma. Sala Quran nèka bisa masalamet ka abâ' dhibi', bisa masalamet ka orèng laèn. Quran nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka orèng matè. Quran nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka kalowarga sè ampon sèdhâ. Ajunan sè apal Quran, ajunan sè ahli ngajhi Quran, baca Quran taniyat, Kapan marè èkanèyat, marè ngajhi empèyan pas adu'a, "Allahumma taqabbal wa ausil thawaba ma talauna wa ma qara'na hadiyatan ila ruhi abi wa ummi." Ya Allah, tarèma'aghi ghulâ sè ngajhi Qur'an, ghânjhârânna bi' ghulâ èbâghiyâ ka eppa' sè matè, èbâghiyâ ka embu' sè matè. Bisa, bisa, hadirin. Ca'èpon sèra? Hal ka'dinto ènyata'aghi sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ètolès neng sèttong kètab, nyamana kètab Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. As-Sayyid Muhammad anyata'aghi Qur'an nèka ghânjhârânna bisa èpadâpa' ka orèng sèdhâ. Jelas? Anapa ghulâ ma' ngabâlâ sanèka bân sampè' nyebbhut kètabbhâ? Karna è Madhurâ nèka bâdâ orèng sè apendapat ghânjhârânna Qur'an ta' bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi ghulâ empèyan nèka empèyan tako' ragu bahwa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iqra'u Yasin ala mautakum," nèka indal muhtadar ca'èpon. Untuk orèng matèya, mon orèng matè kèrèmè Yasin ta' manfaat. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki neng kètab Tahqiqul Amal nèka bânnè coma anyata'aghi pendapat dari ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapè pendapat sè èkoti bi' Sayyid Muhammad, pendapatnya Al-Imam Ibnu Taimiyah. Yang pengikut-pengikutnya Ibnu Taimiyah nèka anyata'aghi Qur'an nèka ghânjhârânna ta' dâpa' ka orèng matè. Imam Ibnu Taimiyah menyatakan amanfaat, bisa dâpa'. Makana patot lambâ' Gus Dur, Gus Dur nèka lambâ' toman èco-koco. "Gus, orang NU itu gimana, Gus? Kok baca Quran, pahalanya dikirimkan ke orang yang mati. Baca Yasin, pahalanya dikirimkan. Masa orèng matè kèrèmè ghânjhârân Quran ta' ngajhi dhibi' ollè ghânjhârân? Dâpa', yâ? Orèng ngajhi Yasin ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè, dâpa'?" Èjâwâb bi' Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo jhâ' dâpa', Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya, yâ." Nèka dhâbuna Gus Dur lambâ' ketika NU dicu-kucu gara-gara ngèrèm ghânjhârân. Hadirin, mon dhâbuna maèn kal-akalan, ghulâ nèka toman ètelpon bi' orèng Malaysia. "Kèyaè, ghulâ ngèssè'è pulsa, tèngghuwaghi, maso' èngghi." Ètèngghu bi' ghulâ, HP ghulâ aèssè 100.000. Pulsa dâri Malaysia ka Bhângkalan 100.000 maso'. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin ka kobhurân, pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa? Nèka ta' osa bahas kètab, lho. Mon bahas kètab, Bu, tèngghu neng kètab Tahqiqul Amal nèka. Nèka pendapatta bânnya', nèka empat madhab. Ca'èpon Sayyid Muhammad, semuanya sepakat ghânjhârân nèka dâpa'. Bahkan ulama di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, di luar kaulâ ajunan, ada dua imam yang dikutip dan ghulâ sè enga', Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi dalam kitab Ar-Ruh, sareng pendapatnya Al-Imam Ibnu Taimiyah dalam kitab Fatawa. Ka'dinto ènyata'aghi sareng Sayyid Muhammad, ghânjhârân nèka dâpa' ka orèng matè ketika ngèrèmmaghi Qur'an. Kèng ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' nèka pangajhiân ghulâ parlo madâpa', ta' èngghi, Ka'? Urusan ètoro' ta' ètoro', iyâ mandhâr ètoro'a. Kan biyasa makè è kanto mungkin mon bâdâ orèng sèdhâ, nèka biyasana pas hataman Qur'an èberri' ghân sajuzan pas ngajhi hataman, ca'na rèng Bhângkalan èkoca' mokaddaman. Padâ è kanto ghi? Kèng ta' langkong. Ghânjhârân sè bisa èpadâpa' ka orèng sèdhâ nèka, mon sè ngajhi nèka ollè ghânjhârân. Dhâddhi sè ngajhi ollè ghânjhârân ghâllu, baru ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè. Mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, sè èkèrèmmaghina ka sè matè napa? Ghulâ bân sampèyan alako ka Malaysia, sè bisa akèrèman ka larangan bâdung, mon sè alako nèka èghâji. Mon sè è Malaysia ta' èghâji, sala ta' èghâji, tangkep polisi, yâ, naghin kèrèmè dhi kanto. Orèng ngajhi Qur'an nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè partama, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèra orèng ngajhi Qur'an, tiap sèttong huruf èberri' sèttong kabhâghusân, sèttong kabhâghusân ètèkel 10. "Wa la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Sè èkoca' sahuruf bânnè alif lam mim, tapè alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Orèng ngajhi alif lam mim ollè 30 ghânjhârân. Dhâddhi orèng ngajhi per huruf ollè 30. Bâdâ orèng ngajhi nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bâdâ orèng ngajhi nèka sala ta' ollè ghânjhârân bi' Qur'anna èlaknat. Ma' bisa ikhlal, ma'nana Qur'anna èdhu-budhu bi' sè ngajhi. Ma'nana Qur'anna èdhu-budhu, èsak-rosak bi' sè ngajhi, gara-gara huruffa ta' jelas. Bâdâ è Bhângkalan, hataman nè, sè jelas karo kèng dâ'-adâ'eng bân dhin-budhina, è nga'-tengnga'anna jhâ' maca napa lo' ètemmo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Au kalladzi marra ala qaryatin qala فأماته الله 100 عام، قال كم لبثت؟ قال فأماته الله 100 عام، تأكلون، مبصرون. Ca'na malaèkat, apa sè èbâca jâgâ? Malaèkat atanya, "Ètolès enjâ' rèya èko?" Malaèkat sèttonga nyambit tapok colo' marè jâ. Bâdâ napa tadâ'? Sapora, nèka pangajiân. Bânnè niat nyinggung, kaulâ ta' pènter gung-singgungan. Empèyan palèman dhâggi' pas adhâbu, "Ta' nyaman kana' ceramah ghellâ', jhâ' ampon nyinggung." Sapora, nèka bânnè nyinggung, Ka'. Nèka nyamana nabrak. Mon nyinggung dhi'-dhiddhi' rowa. Bâjâ nèka hokom, nèka parlo èpadâpa', ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna empèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' budiyân. Bâdâ ngajhi nèka ta' ètemmo sè èbâca napa, hadirin? Nèka haram, nèka mabudhu ka ma'nana Qur'an. Bânnè ta' ollè ngajhi kencang. Ta' napa ngajhi kencang. Imam Syafi'i ka Madinah parjhâlânan bâllung arè, hatam Qur'an 16 kalè. Sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Ta' mungkin Imam Syafi'i ngajhi laon, hadirin. Pastè kencang. Tapè ma'nana kodhu pagghun bhendher, hurubbhâ pagghun èjâgâ. Coba pèrengngaghi è Madinah, pèrengngaghi è Mekkah, kencang lo' padâ bân laèn. Mon è laèn, naghârâ-naghârâ laèn kadhi Syria, laon. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. Mon pas hataman sanèka 10 arè sè marèya. Coba è Madinah. Kencang è Madinah nè ngajhi, Ka'. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Kencang, kan? Tapè hurubbhâ teppa'. Coba Syekh Abdurrahman Sudais è Madinah. Wajah è Mekkah, teppa' ka Madinah, colon. Syekh Abdurrahman Sudais. فجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Kencang, kan? Kèng mon nga' ghellâ' ghi saadâ' imam sè ngoddhi. Pon, merdhu nèka. Nèka sala ta' ollè ghânjhârân, haram èlaknat bi' Qur'an, hadirin. Sè nomer duwâ', jhung hebatèn polè, sampè' bân sowarana èlang, karo èkatèla' kebbhi' ngetthok. Mon tang bibir kabellâ nga' tarbilum, pentong bi' ko' kakè marè. Jhâu. Mon sè ta' maca sakalè, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Yâ, mon ta' maca sakalè. Tapè untuk masyarakat Larangan Bâdung, Palengnga'an, Karang Mèmbhâ, ajunan amolotan sabbhân taon. Èngghi. Umpama ta' sempat maca shalawat saarè sataon sakalèyan sampèyan amolotan. È Madhurâ nèka laèn amolotan masjid, laèn mosolla, laèn per roma, laèn è pondhuk kaulâ bân ajunan. Jhâ' sabulân bhenteng mangkèn nèka molotan è man-ka'dimman, hadirin. Bhender? Mon la molotan nga' mangkèn nèka napa-napa polè orèng, jhâ' makè ajâm kakarak ta' endâ'. Sakèng dhâri bânnya'na kakanan. Pokok sampèyan mon ta' lempo mangkèn, ta' osa ngontal pil lempo, Ka'. Lakar la kèng potongan keppa' nga' Kholil Yasin, rè. Jhâ' mon molotan nèka, ghi' ta' onèng mon è kanto, mon è Bhângkalan kan tradisi molotan nèka kan cem-macem. Mon è Bhângkalan nèka per roma amolotan. Mangkana molotan è Bhângkalan nèka è compo' dhân ghulâ kan aghiyân 3 bulân. Mon sabulân ta' cokop. Jhâ' 170 orèng anggotana. Saarè ghân tello' bhâi, bârâmpa? Sabulân bârâmpa? 10 anèng 30, nèng 90 sabulân. Mon saarè lèma', ta' cokop. Mon saarè tello'. Dhâddhi aghiyân 3 bulân nèka. Bâdâ nyowates nèka laèn. Amolotan nèka èpasèttong tangghâl 12. Nganam dhâri sobbhu, kaonjhângan, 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 èpamarè Isya, saarè ta' ambu sakalè. Kèng mon è rowa sanèka ghulâ ta' kowat, mencret. Ijâ amolè sobbhu sampè' Isya, pas ngallè, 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 ngallè sanèka. Iyâ bâdâ sè pas èpapolong ka masjid, kadhi dhaèra Jhâbâ. Nèka ta' osa amolotan per roma karna koronan bânnya', pas èpapolong èsabâ' ka masjid. Nyombhâng, bâdâ sè ngèbâ samangka, ngèbâ lanas, ngèbâ anggur, ngèbâ salak, bâdâ ghi. Coman sabâgiyân kapan ana'na mangkat ngèbâ lanas, molè kodhu ngèbâ samangka. Mon pas molè ta' bâ-ngèbâ, pas èghighiri ta' entos. Kancana ollè ghedhâng kabbhi jhughân kakèna. Mangkana kapan sholawat ala asyrofil anam, pas napang ka wâ'-buwâ'ânna biyasa. Kan èngghi, kan? Dengan beraneka ragam, iyâ bâdâ per roma pas èberri' berkat. Adhu, kejjhâ' berkat jhâ' rajâ Madhurâ, Ka'. Kaulâ mangghi è Facebook jhâ' bâdâ berkat èberri' soblhughân du-ngèdângan. Bâdâ berkat pan molè pas nèntèng jhâm potè du-ngèdângan. La kaulâ sè mèkkèr mèlo atamanco' ajâm jhâ' cang kaulâ. Bâdâ berkat pan èpèkol tèghâl buwâ ghentang. Kejjhâ' mon è Madhurâ, mangkana mon dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, rèng Madhurâ nèka kabudhiyân èghibâ kabbhi bi' Nabi Muhammad. Jhâ' bân taon sampèyan, bân taon. Coba, Abu Lahab nèka, hadirin, bânnè bân taon. Abu Lahab nèka bhunga. Ketika Nabi Muhammad lahir, bhunga Abu Lahab. Anapa mè' bhunga? Polana ponakanna lakè'. Kebetulan è Mekkah nèka bâkto nèka mon ana' binè' èangghep apes. Mon bâdâ roma lahir binè' èangghep bângkès. Bânnè bângkès kadur, bânnè. Èangghep bângkès mon bâdâ roma lahir binè'. "Idza busyira bil untsa," ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an. "Idza busyira bil untsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon pas bâdâ lahir pas ana'na binè', ma'ar mowana, mèndhâr rèng towana. Karna mon roma pas bâdâ binè' èangghep cacat. Mangkana Sayyidina Umar ka'dinto, ketika rembi' ana'na binè', bi' Sayyidina Umar dhuli èngalèyaghi lobâng, tako' tatangghâ tao jhâ' binè', èbhendhem bi' odi' ana'na Sayyidina Umar. Mangkana ketika Nabi Muhammad dilahirkan, nèka kan penanggung jawab Abu Lahab. Karena Sayyid Abdullah wafat di kabilah Bani Najjar è Madinah ketika adhâghâng. Sè tanggung jawab Abu Lahab. Kol para' sobbhu, sekitar pokol 5 sobbhu, Suwaibah pas alaporan, "Tuan, Tuan, Nyai Aminah lahir, Tuan. Nyai Aminah lahir. Lahir Suwaibah." "Iya, Tuan, lahir. Anaknya berubah." Parobah sè nèka. Maèla ghellâ'. Bahasa Indonesiana parobah apa? Ya berubah jiyâ. Ajiyâ sampèyan maèla ghellâ'. Mula torot ka. Iyâ, mara kèdingngaghi, yu, jhâ' komentar mon padâ ta' tao, nah. Iyâ, jhâ' adâ' bhâsa Indonesiana parobah, jâ. Lahir, lahir, Tuan. Lakè' apa binè' sanèka? Lakè', Tuan. Èkabâlâ lakè' Abu Lahab nèka ghâjâ' bhunga. Sakèng dâri bhungana, polana ponakanna ta' cacat, polana ta' dus-nodusi. Kalowar Abu Lahab dâri romana, alèng-lèng è Ka'bah nèka sambi ajogèt, sambi anyi-nyanyèyan, "Mongko ngènè kon." Apa bâdâ Abu Lahab nyanyi India dimma? India ghi? Janam, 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 ye to pyar sota hai. Kasam, kasam, kasam. Nèko orkes dâ' rè. Jhâ' rèngan molotan mènta lagu India kakè, yu. Mon molotan jhâ' makè lagu-lagu sè bâdâ Nabi Muhammad tarowa. Mari, oh mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari. Iyâ, mè' soro ngonjhâng engko'. Mè' ta' ngonjhâng sè laèn. Sapora kèyaè jhâ' mon ta' anyanyè ghulâ taghi dâggi'. Kapan molè jhâ' haram ta' alagu sakalè kana'è. Ghulâ mon koro maburu ayat bân hadis ta' èkarèna, iyâ. Kèng mon ghulâ paha lagu, makè HP kalowar nyuting. Si mene nekap si mene, khoshel gawaya, khoshel gawaya. Ngakopa'. Cè' engkabina ngara. Janda sè ngoca' ghi' buru. Arapa jhâ' nèngghu dhing dhibi', Bu? Mon dhing dhibi' apana polè karo ètengghu, makè èperghemma arapa dhâ' iyâ? Ejjhâm. Enjâ' ko' nèngghu jhâm bânnè kèng ambu, kèng nèngghu jhârum, ma' tako' matè. Mangkana enjâ' aghuli ghi' dhâ' iyâ. Ta' langkong papalèman kadâ' nèka. Nèka, dâ'-adâ' nèka è kanto nèka masang jadwal dâ'-adâ'. Kèng panabit pas bâdâ sè aburungngaghi ka dân ghulâ. Pangajiân è kanto gagal pas bâdâ maso' sè dâri Jumabbu sè maso' tèngghi. Ghulâ ta' saromasa pas ro-moro ngèmodhi dhibi'. Jhâ' marè ghâghâllaghi ca'na ghulâ mè' ro-moro. Bhunten ta' ghâghâllaghi, bi' ghulâ tanya'aghi, apalagi ngandi' moso sampèyan. È kanto nèka marè ghâghâllaghi. Dhâddhi ta' langkong, mangkana dân ghulâ dâ' pangghi' buru sampè' lambat. Aslina mon sè awwal è kanto sè ngonjhâng, molaè lambâ'. Kèng bâdâ sè aghâghâllaghi ka dân ghulâ. Iyâ, èghâghâllaghi ènggi ghulâ tanya-tanya'an. Ghulâ loppa napa lèbât HP sè aghâghâllaghi napa ka compo' ghulâ kaloppaè. Tapè setiap pangajiân è compo' mon bâdâ sè aghâghâllaghi, bi' ghulâ èberri' keterangan gagal. Sanèka kèng jadwal ta' èhapus. Ma'lè ètemmo jhâ' jadwal nèka marè maso' kèng èghâghâllaghi. Dhu kalè dân ghulâ toman pangajiân bâdâ sè aghâghâllaghi nèka. Dhimèn è Kampa' Ghâgghâr è Bhângkalan. Bâdâ sè aghâghâllaghi, pas dhu kalèna mangkèn è kanto nèka. Dhâddhi, ènggi la cobâ'na rèng-bhâreng nèka. La cobâ'na rèng-bhâreng sampèyan pas adântè' sampè' abit nga' mangkèn nèka. Molaè ghellâ', iyâ sapora, dân ghulâ sè dâpa' lambat, ènggi. Aslina bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu, ènggi. Pon. Dhâddhi Nabi Muhammad budiyân ka'dinto bhâkal ngèbâ kaulâ ajunan. Nabi Muhammad bhâkal abhâkta kaulâ bân ajunan. Mandhâr molodhânna kaulâ ajunan sè è Madhurâ è man-ka'dimman amolodhân. Bâ, ma' sarong sè gas-bingkas. Mateppa' angèn janda dinna'. Sarong èbelling. Ente' ghi' kèbè alato-lato. Apa kakè, yu? Abu Lahab nèka coma sakalèyan toman bhunga dâ' lahèrra Nabi Muhammad. Anapa ma' bhunga Abu Lahab? Polana lakè'. Abu Lahab sè bhunga nèka kèng polana ponakanna nèka lakè', ta' binè'. Akhèrra Suwaibah, "Kakè mardhika, kakè mardhika." Suwaibah ka'dinto, hadirin, gara-gara èmardhika'aghi sareng Abu Lahab, Suwaibah abâli polè dâ' ka dâlemma Nyai Aminah, sampè' Suwaibah nèka sempat nyosowè Ghustè Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad sebelum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, ka'dinto sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah, budhâk binè'na Abu Lahab. Èpakowat dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab nèka èparèngan sèksana, bahkan neng keterangan sè laèn bânnè coma èparèngan, Abu Lahab prèi malem Sennèn bân arè Sennèn Abu Lahab prèi maso' malem Salasa. Sèksana prèi, ma' prèi, polana toman bhunga kalabân lahèrra Nabi Muhammad. Bahkan ca'èpon ulama, bânnè coma prèi Abu Lahab, tapè bân malem Sennèn Abu Lahab nèka kalowar aèng susu dâri pol-empolla. Abu Lahab nèka mon malem Sennèn ta' lapar, hadirin è naraka. Ta' arjhâng, nyopcop pol-empolla nèka dâri pol-empolla kalowar susu. Napa maksoddhâ nèka? Bâlessanna aèng susuna Siti Suwaibah sè èdhâ'âr bi' Nabi Muhammad, èghântè'è naraka bi' Allah dâ' ka Abu Lahab. Polana Suwaibah sè bisa nyosowè Nabi Muhammad ka'dinto gara-gara Suwaibah èmardhika'aghi bi' Abu Lahab. Sehingga bân malem Sennèn, Abu Lahab nèka kut-nongkut, kut-rukutan sambil gultung-gultu'ut. Sè laèn kabbhi panas, sè laèn kabbhi èsèksa. Untuk Abu Lahab bân malem Sennèn ka'dinto ta' èsèksa. Gara-gara senneng dâ' lahèrra Nabi Muhammad, sakalèyan karo sè senneng marghâ lakè'èng, pas dâ' remma orèng larangan bâdung, sè ajunan ka'dinto bân taon amolodhân, bân taon aneng-senneng, bân sennengnga ajunan bânnè polana marghâna lakè', polana Nabi Muhammad ka'dinto Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Polana Nabi Muhammad khairul bariyah. Polana Nabi Muhammad makhluk sè salèng agung. Kaulâ bân ajunan bhunga senneng, bân taon angabhunga. Kaulâ bân ajunan ta' kafir. Abu Lahab nèka kafir. Abu Lahab ènyata'aghi calaka bi' Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan ta' èjhâmin naraka bi' Al-Qur'an. Mon Abu Lahab saos bân malem Sennèn ka'dinto èparèngan sèksana. Rèng larangan bâdung sè amolotan nga' mangkèn nèka bân taon. Jhâ' kobâtèr, insyaallah jhung salameddhân polè. Amin, Allahumma. Pon, merdung, mandhâr ètarèma'a. Mangkana mon bisa amolotan, torè amolotan. Kaulâ madâpa' èman ka'dimman. Mon bisa amolotan, torè amolotan. Masalah kamampuwanna tergantung. Mon mampu èparajâ, parajâ. Mon ta' mampu èparajâ, jhâ' maksa, tako' otangnga bânnya'. Mampu ngonjhâng 50, ngonjhâng 50. Ta' mampu ngonjhâng 20. Ta' mampu 20, 10 orèng ta' ponapa. Kèng kaulâ bân ajunan malè ro'-noro' idharus surur, nampa'aghi bhungana atè dâ' lahèrra Nabbhi Muhammad. Ta' bisa 10, kalèma orèng ta' apa-apa, la ngonjhâng majhâdhi', ponakan, èpar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Sè pentèng amolotan, jhâ' jhung-ejjhungan, jhâ' jhung-ejjhungan. Molotan nèka bânnè untuk tatangghâ. Kaulâ bân ajunan nèka hadirin untuk Kanjeng Nabi. Yâ ta' nyaman mon tang onjhângan ta' dâpa' ka lao', è lao' dâpa' dâ' enna'. Ta' osa jhung-ejjhungan, molotan nèka bânnè untuk tatangghâ, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yâ bân jhâ' lè-pèlèyan molotan nèka. Terro kadhâng kapan sè amolotan malarat, pas ana'na sè èpakaonjhângan. Mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, onjhângan kol 2, kol 1 la dâpa'. Kol 12 la èghurdhâk, "Jâgâ, kon ka' towan. È dissa biyasana matta'an." Lakèna dâteng ollè berkat, pas arbuk sè ngala' berkatta bân ana'na. Èbukka' pas èbitong. Kapan lem-malem ghâjâ' gosip dhâddhi sadhisa. Kon ka' towan rajâ'ân taon bâri', lè' satèya adâ' nya' lettèk kaè. Bâdâ sampo dâjâ. Entar kabbhi orèng arè. Mandhâr ètarèma'a molodna kaulâ ajunan. Adhu. Ngècè' dâlemma korsèna, ka. Nèka mon èterrossaghi ngèddhâ kaulâ nèka. Enjâ' panitia. Nèka mon sacara mènè' kènè' èberri'in sè cè' nyandher dâ' iyâ. Èpor ghulâ dâ' iyâ tok, mon sajjhâm yâ lesso. Mon pas nyandher yâ ngèddhâ jiyâ. Empon, empon. Ngèddhâ ongghu dâ' ghâjâ' ghi' tambâi tèghâl jâ' kajâ' la para' marèya. Ghi' anyara molaè, nga' tang binè rèya. Ghi' anyara molaè la marè, ko. Pangajiân. Ora tandhâ pangajiân, pamandhâman polè sampèyan dâggi' pèkkèr. Pon. Somer sèttong Nabi Muhammad, mandhâr molodna kaulâ ajunan. Dhâddhiyâ lan-jhâlân, kaulâ bân ajunan èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Amin. Sè nomer duwâ', mangkèn wisuda tahfidzul Qur'an Pondok Pesantren Sabilur Rasyad Karang Mimba. Al-Qur'an ka'dinto hadirin bhâkal dhâddhi syafa'at jhughân budiyân. Mangkana bi' Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Iqra'ul Qur'an. Baca Qur'an. Baca Qur'an. Qur'an ka'dinto budiyân bisa dhâddhi syafa'at nolongè ka orèng sè ahli maca. Bahkan Qur'an ka'dinto ta' kodhu ka akhèrat. È alam kobhur orèng sè ahli Qur'an ka'dinto jasadda ta' kèra ancor, hadirin. Orèng sè apal Qur'an ta' osa è akhèrat. È alam kobhur ka'dinto jasadda ta' kèra ancor. Makana, ji ulama, "Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammada ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada." Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhran abada. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda. Bagaimana tidak beruntung orang yang hafal Quran. Orang yang hafal Quran, jasadnya tidak akan pernah hancur mulai dari lem kobhur, hadirin. È lem kobhur ampon bungkol. Jasad-jasad sè hafal Al-Quran èjâgâ bi' Allah, ta' kèra ancor sampè' arè kiamat. Amin, Allahumma. Sala Quran nèka bisa masalamet ka abâ' dhibi', bisa masalamet ka orèng laèn. Quran nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka orèng matè. Quran nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka kalowarga sè ampon sèdhâ. Ajunan sè apal Quran, ajunan sè ahli ngajhi Quran, baca Quranna kaniyat. Kapan marè èkaniyat, marè ngajhi empèyan pas adu'a, "Allahumma taqabbal wa ausil thawaba ma talawna wa ma qara'na hadiyatan ila ruhi abi wa ummi." Ya Allah, tarèma'aghi ghulâ sè ngajhi Quran, ghânjhârânna bi' ghulâ èbâghiyâ ka eppa' sè matè, èbâghiyâ ka embu' sè matè. Bisa, bisa, hadirin. Ca'èpon sèra? Hal ka'dinto ènyata'aghi sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ètolès neng sèttong kètab, nyamana kètab Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. As-Sayyid Muhammad anyata'aghi Quran nèka ghânjhârânna bisa èpadâpa' ka orèng sèdhâ. Jelas? Anapa ghulâ ma' ngabâlâ sanèka bân sampè' nyebbhut kètabbhâ? Karna è Madhurâ nèka bâdâ orèng sè apendapat ghânjhârânna Quran ta' bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi ghulâ empèyan nèka empèyan tako' ragu bahwa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iqra'u Yasin ala mautakum," nèka indal muhtadar ca'èpon. Untuk orèng matèya, mon orèng matè kèrèmè Yasin ta' manfaat. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki neng kètab Tahqiqul Amal nèka bânnè coma anyata'aghi pendapat dari ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapè pendapat sè èkoti bi' Sayyid Muhammad, pendapatnya Al-Imam Ibnu Taimiyah. Yang pengikut-pengikutnya Ibnu Taimiyah nèka anyata'aghi Quran nèka ghânjhârânna ta' dâpa' ka orèng matè. Imam Ibnu Taimiyah menyatakan amanfaat, bisa dâpa'. Makana patot lambâ' Gus Dur, Gus Dur nèka lambâ' toman èco-koco. "Gus, orang NU itu gimana, Gus? Kok baca Quran, pahalanya dikirimkan ke orang yang mati. Baca Yasin, pahalanya dikirimkan. Masa orèng matè kèrèmè ghânjhârân Quran, ta' ngajhi dhibi' ollè ghânjhârân? Dâpa', yâ? Orèng ngajhi Yasin ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè, dâpa'?" Èjâwâb bi' Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo jhâ' dâpa', Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya, yâ." Nèka dhâbuna Gus Dur lambâ' ketika NU dicu-kucu gara-gara ngèrèm ghânjhârân. Hadirin, mon dhâbuna maèn kal-akalan, ghulâ nèka toman ètelpon bi' orèng Malaysia. "Kèyaè, ghulâ ngèssè'è pulsa, tèngghuwaghi, maso' èngghi." Ètèngghu bi' ghulâ, HP ghulâ aèssè 100.000. Pulsa dâri Malaysia ka Bhângkalan 100.000 maso'. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin ka kobhurân, pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa? Nèka ta' osa bahas kètab, lho. Mon bahas kètab, Bu, tèngghu neng kètab Tahqiqul Amal nèka. Nèka pendapat bânnya', nèka empat madhab. Ca'èpon Sayyid Muhammad, semuanya sepakat ghânjhârân nèka dâpa'. Bahkan ulama di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, di luar kaulâ ajunan, ada dua imam yang dikutip dan ghulâ sè enga', Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi dalam kitab Ar-Ruh, sareng pendapatnya Al-Imam Ibnu Taimiyah dalam kitab Fatawa. Ka'dinto ènyata'aghi sareng Sayyid Muhammad, ghânjhârân nèka dâpa' ka orèng matè ketika ngèrèmmaghi Quran. Kèng ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' nèka pangajhiân ghulâ parlo madâpa', ta' ènggi, Ka'? Urusan ètoro' ta' ètoro', iyâ mandhâr ètoro', ah. Kan biyasa makè è kanto mungkin mon bâdâ orèng sèdhâ, nèka biyasana pas hataman Quran èberri' ghân sajjusan pas ngajhi hataman, ca'na rèng Bhângkalan èkoca' mokaddaman. Padâ è kanto ghi? Kèng ta' langkong. Ghânjhârân sè bisa èpadâpa' ka orèng sèdhâ nèka, mon sè ngajhi nèka ollè ghânjhârân. Dhâddhi sè ngajhi ollè ghânjhârân ghâllu, baru ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè. Mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, sè èkèrèmmaghina ka sè matè napa? Ghulâ bân sampèyan alako ka Malaysia, sè bisa akèrèman ka larangan bâdung, mon sè alako nèka èghâji. Mon sè è Malaysia ta' èghâji, sala ta' èghâji, tangkep polisi, yâ, naghin kèrèmè dhi kanto. Orèng ngajhi Qur'an nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè partama, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèra orèng ngajhi Qur'an, tiap sèttong huruf èberri' sèttong kabhâghusân, sèttong kabhâghusân ètèkel 10. "Wa la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Sè èkoca' sahuruf bânnè alif lam mim, tapè alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Orèng ngajhi alif lam mim ollè 30 ghânjhârân. Dhâddhi orèng ngajhi per huruf ollè 30. Bâdâ orèng ngajhi nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bâdâ orèng ngajhi nèka sala ta' ollè ghânjhârân bi' Qur'anna èlaknat. Ma' bisa ikhlal. Ma'nana Qur'anna èdhu-budhu bi' sè ngajhi. Ma'nana Qur'anna èdhu-budhu, èsak-rosak bi' sè ngajhi. Gara-gara huruffa ta' jelas. Bâdâ è Bhângkalan. Hataman nè. Sè jelas karo kèng dâ'-adâ'eng bân din-budina. È nga'-tengnga'anna jhâ' maca napa lo' ètemmo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية قال فأماته الله مائة عام قال كم لبثتم؟ فأماته الله مائة عام تأكلون مبصرون. Ca'na malaèkat, apa sè èbâca jâgâ? Malaèkat atanya, "Ètolès enjâ' rèya èko?" Malaèkat sèttonga nyambit tapok colo' marè jâ. Bâdâ napa tadâ'? Sapora, nèka pangajiân. Bânnè niat nyinggung, kaulâ ta' pènter gung-singgungan. Empèyan palèman dhâggi' pas adhâbu, "Ta' nyaman kana' ceramah ghellâ', jhâ' ampo nyinggung." Sapora, nèka bânnè nyinggung, Ka'. Nèka nyamana nabrak. Mon nyinggung dhi'-dhiddhi' rowa. Bâjâ nèka hokom, nèka parlo èpadâpa', ètoro' sakalangkong. Ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna empèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' budiyân. Bâdâ ngajhi nèka ta' ètemmo sè èbâca napa, hadirin? Nèka haram. Nèka mabudhu ka ma'nana Qur'an. Bânnè ta' ollè ngajhi kencang. Ta' napa ngajhi kencang. Imam Syafi'i ka Madinah parjhâlânan 8 arè, hatam Qur'an 16 kalè. Sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Ta' mungkin Imam Syafi'i ngajhi laon, hadirin. Pastè kencang. Tapè ma'nana kodhu pagghun bhendher, huruffa pagghun èjâgâ. Coba pèrengngaghi è Madinah, pèrengngaghi è Mekkah, kencang lo' padâ bân laèn. Mon è laèn, naghârâ-naghârâ laèn kadhi Syria, laon. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. Mon pas hataman sanèka 10 arè sè marèya. Coba è Madinah. Kencang è Madinah nè ngajhi, Ka'. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Kencang, kan? Tapè huruffa teppa'. Coba Syekh Abdurrahman Sudais è Madinah. Wajah è Mekkah, teppa' ka Madinah, colo'. Syekh Abdurrahman Sudais. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Kencang, kan? Kèng mon nga' ghellâ' ghi saadâ' imam sè ngoddhi. Pon, merdhu nèka. Nèka sè la ta' ollè ghânjhârân, haram èlaknat bi' Qur'an, hadirin. Sè nomer duwâ', jhung hebatèn polè, sampè' bân sowarana èlang, karo èkatèla' kebbhi' ngetthok. Mon tang bibir kabellâ nga' tarbilum, pentong bi' ko' kakè marè. Jhâu. Mon sè ta' maca sakalè, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Yâ, mon ta' maca sakalè. Tapè untuk masyarakat Larangan Bâdung, Palengnga'an, Karang Mèmbâ, ajunan amolotan sabbhân taon. Èngghi. Umpama ta' sempat maca shalawat è saarè sataon sakalèyan sampèyan amolotan. È Madhurâ nèka laèn amolotan masjid, laèn mosolla, laèn per roma, laèn è pondhuk kaulâ bân ajunan. Jhâ' sabulân bhenteng mangkèn nèka molotan è man-ka'dimman, hadirin. Bhender? Mon la molotan nga' mangkèn nèka napa-napa ollè orèng, jhâ' makè ajâm kakarak ta' endâ'. Sakèng dhâri bânnya'an kakanan. Pokok sampèyan mon ta' lempo mangkèn, ta' osa ngontal pil lempo, Ka'. Lakar lakèng potongan keppa' nga' Kholil Yasin, rè. Jhâ' mon molotan nèka, ghi' ta' onèng mon è kanto, mon è Bhângkalan kan tradisi molotan nèka kan cem-macem. Mon è Bhângkalan nèka per roma amolotan. Mangkana molotan è Bhângkalan nèka è compo' dhân ghulâ kan aghiyân 3 bulân. Mon sabulân ta' cokop. Jhâ' 170 orèng anggotana. Saarè ghân tello' bhâi, bârâmpa? Sabulân bârâmpa? 10 anèng 30, nèng 90 sabulân. Mon saarè lèma', ta' cokop. Mon saarè tello'. Dhâddhi aghiyân 3 bulân nèka. Bâdâ nyowates nèka laèn. Amolodhân nèka èpasèttong tangghâl 12. Nganam dâri sobbhu, kaonjhângan, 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 èpamarè Isya, saarè ta' ambu sakalè. Kèng mon è rowa sanèka ghulâ ta' kowat, mencret.